Вӗсем сире кӗтсе лара-тӑра эпир пӗлмен ҫак ҫӑкӑра хисеплесе тутансамӑр чӗререн. Эс сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан пурӑнма аван. Эс сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан пурӑнма аван. Асилмест те пуль, ун юратнӑ чӗппи тата пуль. Асилтерсе ҫӗр Ир туйӑмпа тулмасть-и кӑкӑр, Туйсан сиплӗ уҫҫине. Епле юлӑн-ши вара чӗнте пулсан? Епле юлӑн-ши вара ай каймасан? Епле юлӑн-ши вара ай каймасан? Сем сире пулчӑр парнесем. Вӑрмантине ир чупалӑн сӑрине тутанса пӑхсам тӑван. Ӗне ырри пулнӑ. Ӗне ырри пӗҫерсен ял ялти ҫынсене пухнӑ чи хисеплӗ ҫынсене, тӑвансене халепӗ те сире сӗтел патне пухӑнса ҫак ӗне ыррине хатӗрленӗ саманта кӑтартасшӑн, сире сӗтел патне чӗнесшӗн. Хӗрарӑм эпӗ, этемлӗхӗн тӗрекӗ, шепӗ. Пурӑнас килет татах, татах, утса курман сукмак пайтах. Эсмадӑн ҫӗрпе юрӑ, ҫӗн сӑвӑ ташӑсем, кӑмӑлтан савса юрлаҫҫӗ уявсенче чӑвашсем. Савӑнайӑн чӑваш ен, тӑвӑс яланах хӑва. Культура ҫурчӗ сцени ҫинче эпир конкурсантсене курӑпӑр. Паянхи конкурс ялти чӑваш хӗрарӑмӗ мӗнле шайра пулнине, мӗнле пурӑннине, мӗнпе сывланине, вӗсен пултарулӑхне тата хастарлӑхне кӑтартӗ. Шӑмӑршӑ илемлӗ Чукал, чукал, кивӗ чукал, кивӗ чукалсем пулмасан шӑмӑршӑ илемлӗ. Юрӑ юрлӑпӑр. Юрлӑпӑр, хатӗр юрлӑр. Яланах пӗрле илсе ҫӳреме вӗрентрӗ. Кам тӗрӗ пӗлет, кам тӗрлет, ҫав чӑваш халӑх историне малалла курса, пӑхса пырать. Каҫарса яр, тимӗр кӗпер урлӑ. Каҫарса яр. Ват ҫынсем каланӑ тӑрӑх, пуш сӑпка силлесессӗн ача макӑракан пулать. Лайӑх, лайӑх. Мӗнле, килӗшет-и сана кин? Килӗшмесӗр. Шӑнкӑрч илемлӗ кайӑк. Вӑт лайӑх, вӑт лайӑх. Шӑнкӑрча мӑнука сыпкана вырттарам-ха. Ах, минтер пулсан минтерли пулать. Ҫывӑр. Ҫухраш, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш, аллупа ан ҫапкала. Юрату, юрату вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Юратар, юратар. эпир. Сирӗн ҫемьесенче яланах килӗшӳ хуҫалантӑр. Эсир чи вӑйлисем, чи сӑпайлисем, чи пултаруллисем. Тавтапуҫ. Яруськина Светлана Вадимовна. Саламлатпӑр. Маттур. Малашне те тӑрӑшса ҫавне пултарулӑхпа савӑнтармалла пултӑр. Ӑнӑҫу пултӑр. Чи тӗлӗнмелли пур енӗпе те пире паян хавхалантараканни, паллах, Петрова Ольга Владимировна пулчӗ. Ольга Владимировна, саламлатпӑр сана. Ольга Владимировна ҫав тери сцена ӑсти пысӑкки пысӑк пулнине кӑтартса пачӗ. Пур енлӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Ачисене те ҫав ҫулпа хуттарма тӑрӑшать. Маттур. Тав тӑватпӑр. Пӗтӗмлетӳ конкурсне пирӗн Петрова Ольга Владимировнӑпа Ярусова Светлана Вадимовна. Муркаш районне каяҫҫӗ вӗсем пӗтӗмлетӳ конкурсне. Эсир пире ҫавӑн пек ӑшшӑн йышӑнтӑр, ӑшшӑн кӗтсе илтӗр. Сире Турри пулӑшса пытӑр. Эсир ҫӗр ҫинче пурришӗн эпир савӑнатпӑр. Кунта чӑн-чӑн чӑвашлӑх тӗнчи хуҫаланнине туйса татах та пысӑкрах вӑй-хӑватпа малалла утма тӑрӑшатпӑр. Тайма пуҫ сире! Сирӗн малашлӑх тем пысӑк, питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа сире ырлӑх-сулӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунатӑп. Хӗрарӑм чун савни, ыр асанне, юратнӑ мӑшӑр, ытарми анне. Хӗрарӑм, эсӗ ҫулӑмлӑ поэзи, чуна ҫӗклентерет ҫӗн юрӑ эсӗ. Пӗр сӑмахпа, пурнӑҫ тӗвви хӗрарӑм. Чыс та мухтав чӑваш хӗрарӑмӗсене. Валерий Георгиевич Иванов Пучинке территори пайӗн пуҫлӑхне сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пуҫлӑхран нумай килет. Ҫапла вӗт-тӗр. Унӑн сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр, утас утӑмӗ сулмаклӑ пултӑр, малалла кусмалла пултӑр. Ҫакӑн пек маттур ҫынсемшӗнче хавхаланса ӗҫлемелле пултӑр. Тавтапуҫ сире. Чӑваш хӗрарӑмӗсене паянхи конкурса хутшӑнакансене мухтаса, савса Тав сӑмахӗ каласа ырлӑх та сывлӑх, вӑй-хӑват сунар. Тавтапуҫ сире! Поздравляем вас с победой и чтобы еще много-много таких побед было в вашей жизни. Спасибо. Эпӗ те тав сӑмахӗ каласшӑн мана шанса панӑшӑн паянхи кун ҫак илемлӗ сцена ҫине тухма мана пулӑшакансене пурне те тав. Ҫак уява пире уява туса паракансене чун-чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Эпир пучинкесем тата кӗтетпӗр. Пирӗн ҫак клубра, ҫак культура ҫуртӗнче ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ мероприятисем пулсах тӑччӑр. Тата пуҫ пире сире пурне те.